Cov niag plam no tseem nrhiav teeb meem rau kuv thiab ne. Niag yob no los yus twb ua xam los qhia nws na, nws tseem tsis ntseeg yus thiab tseem muab yus liam ua neeg tub sab thiab. Npau taws tau npaum no. Paub los, tos luag tej hais tias ua zoo tau phem no yog kuv lawm ntag lauj. Twb xav hais tias los qhia niag yob no ntshe nws cia kuv ua nws ib tug luj xiv na has. Yog yuam kev loj tas tas zaum no, tseem muab yus liam ua tub sab thiab. Ib hnub twg tso. Ua cas nrhiav noj tau ob peb hnub no tsis muaj ib tug tsiaj dab tsi tseem ceeb li. Peb yuav mus nrhiav noj rau qhov twg? Ub, yawg hlob, thaj niag chaw no ntshe yog thaj niag chaw qiam dub os. Peb mus lwm qhov tso. Kuv xav hais tias peb nyuam qhuav los txog thaj chaw no xwb peb tsis tau paub hais tias qhov twg thiaj muaj dab tsi noj. Es cia peb ua siab ntev nrhiav li ib ob hnub tso mas. Yog tsis muaj dab tsi noj kiag no los hmo ntuj peb lam khaws tej nyuag nas qab zeb qab cag no noj ua ntej na. Kuv laj mus dhau mus mus mob ceg tas li peb ces ncig qab roob qab hav rau ub rau no xwb ub nkees dhau lawm. Peb yos nas noj tso cov yawg. Ub, yog kawg os, tsis nco qab li koj hais ko lawm os. Kuv los sab kawg li thiab tiag, loj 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 pob tais ntse tas li. Ub, mus tsis taus li lawm yawg hlob, so ntawm no ob peb hmo. Ua li los mas, yog nej ho nkees npaum li koj lawm los peb nyob kuj nyob, mus nrhiav noj lauj. Tab sis yog pom tej yam tsiaj loj no hu kuv ua ntej na. Pab kuv, pab kuv, pab kuv, thov, thov koj txhob tos kuv, ua thov koj mas yog koj tus kaus me ntsis os, kuv yuav qhia tsis rau koj, txhob tos kuv. Koj tus me nyuam nas ntawm koj na, koj tseem tshuav dab tsi hais tias yuav qhia kuv? Kuv twb yuav xyuas koj tam sim no ntag ho. Yog tshuav dab tsi ces qhia los lauj, tsis qhia ces kuv zos kiag lawm ntag lauj. Ua, tas tseeb na, tso nrog koj cov kaus hniav kom txhob siv zog tos kuv es kom xoob zog, kuv mam li qhia rau koj mas, muaj zoo xov xwm yuav qhia rau koj ho hmab. Ua, koj tus niag nas dag koj na, ua cas kuv tos txhua txhua tus es ho tsis hais li koj es koj ho yuav los dag kuv li koj? Koj muaj dab tsi zoo qhia los, tsis tsuag lauj. Ub, koj mas ua kuv tej ntsis tav no rhiab tag li os. Tsov tom, kuv qhia koj na, koj yuav tsum tso kuv mas kuv thiaj coj koj mus na. Yav, koj tus nas koj na, tseem yuav tham lus kev lus khais rau ub rau no lug ua paj lug, kuv twb ntxuav koj tam sim no ntag ho. Qhia ces qhia lauj. Koj txhob cem kuv mas, koj cem kuv ntau ces kuv tsis qhia koj ntag ho. Kuv puas qhia ne, xav tso, cem kuv luaj. Ob, koj ces mag ntxuav los, koj dag lawm xwb. Tos, tos, tos mas, sib txias txias mas, ces koj yuav maj luaj lauj. Twb yog es niam no ua, niam no es hnub ib, hnub ib es kuv pom. Wb nws no ua, wb nws no ib, hnub ib es tsuag tsuag, qhia ces qhia, tsis qhia ntxuav tam sim no no ho. Ua, koj mas ua kuv ntshai tas li os. Koj txhob tos kuv, kuv qhia dab tsi rau koj na, qhov no muaj nqis heev li ho. Twb yog es niag yob ntawd na, nws ib lub pov haum cuaj ceg zoo tag zog, koj tsis paub xwb os. Pov haum cuaj ceg, es pov haum cuaj ceg ho zoo dab tsi no? Es cas koj ho qhia rau kuv no? Ob niam ye os hma, es koj tsis paub li os, twb yog koj tseg kuv txoj sia kuv thiaj li qhia koj na. Niag yob ntawd nws muaj ib lub pov haum cuaj ceg zoo zoo, lub pov ntawd ces yog koj xav noj dab tsi ces koj tias kuv xav noj nqaij no ces nqaij tawm pawg lug, koj tias kuv xav tsau plab no ces kuv tsau plab kiag no xwb ho. Es yog tias koj xav tau na, kuv mam li qhia nej pees pa na. Txhob tos kuv na, thiab hais rau koj cov npawg kom txhob tos kuv. Puas tiag mas? Yog npaum koj cas koj tsis nqa los, koj tseem yuav qhia rau kuv xwb. Koj lam dag kom koj dim xwb pob, koj tus nas ko na. Hais yog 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 yog, leej twg niam nqa tau na, luag tej me li me xwb na, luag niam loj li nej os. Niag yob ntawd sis heev na, niag yob ntawd na. Nej mas nej tseem npav yaim nws qhov quav thauj nws cov hnyuv noj. Tiam sis mas nws tseem yaim qhov tseem ceeb tshaj nej thiab, yaim kiag neb qhov muag ntag ho. Ua, tiag ntag, es tseem muaj ib tug heev npaum li koj hais ko thiab. Ua, yog heev npaum koj no, peb yeej xav sim thiab tiag, thiab xav tau lub pov haum koj hais ko kawg os yog muaj tseeb na. Has tsis, yeej muaj tiag los mas. Seb nej puas xav kom kuv coj nej mus xwb, yog nej xav kom kuv coj nej mus ces mus xwb tiag. Kuv seb kuv pom qab heev lawm kuv a. Yog hais tias tseeb npaum koj hais ko na, kuj tsis tas koj yuav nrog peb mus. Peb cov hma no heev txaus os, peb nyob qhov twg txhua txhua yam tsiaj ntshai peb tag nrho. Tsuav koj qhia hais tias lawv nyob qhov twg rau peb xwb ces peb mam mus peb tau kawg. Xav hais tias zaum no kuv tseg koj txoj sia na, tab sis mas txhob pub kuv paub hais tias koj dag os. Yog koj tseem dag peb thiab, txij no lawm tod mas nej cov nas ko tu noob nrho ntag na. Kuv pom koj qhov twg ces kuv ces tsis tas hais dab tsi li lawm, tos nco xwb koj ti nkaus puag hauv kuv txoj hnyuv mos ntag na, koj tus nas ko na. Ua li los mas, yuav los nyob tim qab tsua tid xwb na. Nej tsij mus na, yog ntawd na, cim kuv cov me plaub no kom zoo os, yog koj tias tsam kuv dag koj na. Ces tham li no xwb, kuv mus lawm. Tham ntev tham ntau los tsam koj cov niag npawg los pom ces lawv ho muab kuv ntxuav thiab. Kuv mus os, sib ntsib dua, bye bye. Ua li mas, o, cas zaum no tos tau tus nas no yuav mus hais tau tsis txaus ntseeg kiag ne, puas yuav muaj tseeb tiag? Tsam yog nws lam dag kuv kom nws dim xwb os. Kav liam mas twb muab tso mus thiab ces, cia sim mus li nws hais ntawd soj puas muaj tseeb os. Yog muaj tseeb kuj ho tau ib txoj hau kev zoo pab yus. Yog tsis tau khwv, tsis tau nrhiav, cia li tau noj tsau plab mas ab tas tseeb, kuv ntshe kawg ua tus loj. Kuv tsis tas qhia rau cov nyuag ntawd li, yus ib leeg yus maj mam mus ua ntej ntag los, paub lawm los, kuv mus xyuas xwb tau ntag. Ub, muab xam los, niag Yob no kuj tau hauj lwm thiab os. Ub, qhav kawg thiab. Twb yog zoo qhov muaj niag Yob ntawd rau kuv kev os. Yog tsis li mas ntshe kuv twb mag nws muab pov tom hniav pua zos lawm os. Paub lawm lauj, paub lawm lauj. Txij no lawm tod mas kuv mus ntsib tus tsiaj loj tsiaj me los, kuv muab Yob coj los hais tias yog kuv tus phooj ywg, ntshe tsis mag leej twg tom, tsis mag leej twg muab nws nyem hnyuv hnyuv tw lawm. Zoo kawg, zoo kawg. Npawg Yob, npawg Yob, pab kuv, pab kuv. Hma caum kuv, ib niag hma los txog tod na. Koj, txhob mus yos yos mas koj na, ces koj yos tau luaj li. Txawm yog luav yos yos li koj luav thiaj mag tom lawm ntag lauj. Los tom no seb. Yog, tsuag tsuag, hma nyob tod na. Npab, nyob qhov twg ne? Kuv sim ua kom nws tuag kiag soj. Tas tseeb. Ua, cas tseem pom kuv lawm thiab ne? Twb xav hais tias maj mam nyas mus ua zoo zoo kom qoo kiag no los cas, tseem muaj tus pom kuv lawm thiab. Tawm plaws mus soj, nws yuav ua li cas rau yus? Mus nrog nws sib tawm tsam lus kiag na. Nqa ib tug tog qws tom koj los kuv sim xyuas soj. Tus nyuag hma no na, los txog tod lawm ne. Ua li os Yob, siv kiag tus loj loj no ntag yom, tau me me na. Ub, txhob maj, txhob maj, txhob maj ua li koj yog, txhob maj siv tog qws li koj txaus ntshai dhau lawm. Yog koj ces txawm yog tus yob zog loj uas nrov nrov npe, muaj lub pov haum cuaj ceg thiab pov haum peb ceg tsib ceg ntag puas yog? Ub, hma, yog koj los tawm tsam kuv los yog koj los ua dab tsi? Kuv ces txawm yog tus yob zog loj uas muaj cov pov haum ntawd no mas, tab sis mas ho ua li cas rau koj? Os, zoo zoo zoo, zoo heev Yob. Kuv xav li no na, peb cov hma los coob heev rau lub hav zoov no na, nej pab ntawm ko yeej yuav tsis dim ib tug li. Yog qhov zoo tshaj ces seb koj puas kam muab ib lub rau kuv. Qhov kuv xav tau tshaj yog koj lub pov haum cuaj ceg. Yog koj muab koj lub pov haum cuaj ceg rau kuv na, kuv coj nej nrhiav kev tawm ntawm lub hav zoov no mus, khiav kom dhau peb cov hma, Tsis li ntawd ces nej kawg tuag tag yog. Peb cov hma no tsiv lawm los coob heev lawm. Ua cas koj tus hma koj na, tau zoo nrhiav noj es tsis nrhiav noj twj ywm, tseem los nrhiav kev tuag thiab. Koj paub kuv tsawg, kuv tus yob ntawm no tsis yooj yim li qhov koj xav na. Yog, txawm kuv yuav hais li cas los koj yeej tsis kam li puas yog? Yog li mas koj hnyuav qhov quav, qhov muag kawg tawm rau kuv ntxuav. Npaj hma, kuv tseg koj txoj sia ces txawm yog qhov zoo lawm. Txhob ua kom kuv npau taws tshaj qhov no na. Koj tseem heev thiab ne yog? Kuv ua tuaj ces koj tuag ntag lauj. Tsis tas tham dab tsi ntau ntau, kuv yuav muab nej xyuas tam sim no. Tsis tas li ntawd xwb, kuv yuav hu kom tag nrho peb pab hma los muab koj tus ntawm koj xyuas kiag thiab nej pab koj xyuas kom tas. Yog hais tias koj ua twb zoo muab lub pov haum cuaj ceg rau kuv, ces kuv txawm tso nej mus thiab kuv coj nej khiav kom dim ntawm peb pab hma no. Seb koj puas ua li kuv hais xwb, los koj yuav kom kuv hu peb cov hma los kom tas qhov no? Npaj, niag hma no ua cas tham los tham tsis muaj qab laij li, tseem ua kom kuv npau taws thiab. Ua kom nws tuag kiag seb. Hma, tuag! Tuag tsis tuag? Ua, yob, cas txaus ntshai ua luaj li na. Tiam sis mas koj muab nws ua tuag li koj lawm ces yog qhov zoo lawm os. Wb tseem xav hais tias cas koj yuav ua qeeb tag npaum li, wb mas ntshai tshaj plaws li lawm os. Niag tsov tom hma no paub kuv tsawg, tau zoo nyob tsis nyob tseem los thab kuv thiab. Ob niag, tshaib plab tag npaum no, los peb muab nqa mus plhov ua noj seb. Tos kuv rauv taws tso na.